Salamu alaikum. Ibá uggwá kissá Bani Israilor zomanar modde óiye dé. Bal'am ibn Ba'ura, íte bicí bála manúic accíl. Íte endilla bála manúic accíl dé, bicí usol martabar modde foóñiccíl goi, Allar ebadot goitté goitté. Ismul Azam íte zanito, Allah subhanahu wa ta'alattú íte dua magibar fúañre fúañre Allah subhanahu wa ta'alaye manúic íbar dua kobul gorí félaito. Faj'atan, endilla usolottú ahéri nise foóñiccé goi. Keéngorí? Bal'am ibn Ba'ura íte loiyóre ar ítar koum zedún asé, ítara Falastinor noó, ítarar asas Erakor. Ítara Erakottú hijrot óiyoré Falastinor modde aiyóre táker goi. Toi Bal'am ibn Ba'ura íte Falastinor modde óiye. Toi baade Musa aláihis salame fóuj loiyóre zehón Baitul Makdisor ikká aiyér, toi Falastinor modde dhoóñr dhoóñr manúic zetará asé, ítara ki goijjé? Bal'amor hañsé aiccé. Hañsé aiyóre hoódde, "Ya Bal'am, tor dua hoóde Allah subhanahu wa ta'alaye kobul goré, tui hoóde bicí bála manúic. Musa de Musar koum loiyóre hoóde añárar decót aiyér. Ítara mumkin añárar loi larái goríbo, añáráre haçi félaibó, au añáráre decóttu bair gorí dibó. Tui hoóde ítarallá boddua mag, acán Allaye ítarare hálak gorí féla fán, añárar decór modde aái no fare fán." Bal'am ibn Ba'ura íte hoódde, "Tuáñra fool óiyo néki? Aññí uggwá endilla bála manúic. Ibá hoóde Musa Allar nobi. Ar ítarar fúañti zedún manúic asé, ín beggún hoóde Musar tabe, ítarar hoóde Allaye hémayot gorér. Ítarar fúañti hoóde firista asé. Aññí keéngorí ítarallá dua magiyúm?" En hoiyóre rofot gorí félaiyé. Toi ítara zaiyé goi. Yá baade hoddin baade arekbar ki goijjé? Hádiya tádiya dhañr gorí loiyé, loiyóre Bal'am ibn Ba'ura ítar dháke arekbar aiccé. Musa aláihis salam aijjó aiyér untú koum loiyóre, ítara eçé ín gorér. Toi Bal'amoré hoódde, "Dór, hádiya ín beggún tollá ainní dé niya. Toré hoóde añára bicí, yaáni, woro martabar modde rakíyum. Tui hoóde Musar de Musar koumollá dua magsá na, acán tor dua kobul ó, Allaye ítarare hálak gorí féla fán." Toi íte foóila rofot gorér, toi ítare hoóito óiyoré thiañ fucá dóra diyé, mal doulot dóra diyé, yaáni ítare bíra félaiyé. Íte ódode mal doulot faiyóre, hádiya tádiya faiyóre bíri zaiyé goi. Toi ítarare ki hoiyé? "Tóile endilla óile aññí istikhára gorí sai." En hoiyóre dúra diyé. Toi yó moittani ki goijjé? Aiyóre koumoré hoódde, "Yalla hoóde beggún añár fúañti aiyó." Hálas íte bodoli zaiyé goi. Foóila hondilla gom accíl, endilla martabat foóñiccé bode, Allaye ítar dua kobul gorí félaito. Dua magibar fúañre fúañre. Toi hoggwá duniyar sátalla bóliyoré, thiañ fucálla bóliyoré, mansabolla bóli, íte din bisi félaiyé. Ítar koumoré hoódde, "Yalla aiyó, añár fúañti Musalla ar Musar koumolla boddua magi goi." En hoiyóre koum beggún loiyóre fahár uggwár uore uiththé goi. Toi fahár íbar uore zaiyóre dua magibálla beggún boiccé. Toi Bal'am ibn Ba'ura íte ki hoiyé? Hoódde, "Aññí dua magiyúm, Musar koumolla boddua magiyúm, tuáñralla hoóde bála dua magiyúm, tuáñra bana amin hoiyó." En hoiyóre íte zehón Musa aláihis salamolla ar Musa aláihis salamor koumolla boddua mager, galottú dua nelabar fúañre fúañre Allah subhanahu wa ta'alaye ítar zubanoré bodoli di féla. Yaáni Musa aláihis salamor koumolla boddua magilé ítar galottú bála dua neli zagói. Ítar koumolla bála dua magilé ítar galottú boddua neli zargói. Dui tin bar goijjé muháwala, toóu ódode nafsó endilla goríyoré dua mager. Toi ítar koume ítare hoódde, "Toré añára hoóde eçé ainní dé, añáralla bála dua magibálla, Musalla hoóde boddua magibálla. Tui uldha ká magor?" Toi Bal'am ibn Ba'ura íte hoódde, "Yían hoóde añár erada noó. Aññí magir eddhílla, añár galottú neler ar eddhílla." Subhánallah. Toi yá baade Allah subhanahu wa ta'alaye ítar zenná héiba accíl, zenná ítar izzot accíl, ítar iman loi félaiyé, ítattú zenná dua goillé kobul óito, íbayó loi félaiyé, yaáni ahéri nise mortabat foóñiccé goi. Ítar honó faida nai fán ói zaiyé goi, duniyaiyo háraiyé, ahéroto háraiyé. Yá baade Allah subhanahu wa ta'alaye ítar zil yíanoré kuttar zilor dhílla lamba gorí diyé. Toi yá koumoré hoódde, aññí hoóde halas, agor dhílla nái, aññí hoóde bodoli zaiyé goi. Walakin, toóu ekkán hál asé, Musar koumoré hálak goríballa. Ítar koume hoódde, ki gorá foredde? Íte hoódde, tuáñrattú maiyafuain asé de ín bair gorí do. Cúndor cúndor zinín asé, íinoré háñzaiyoré, Íinor átor modde hodún hána diba, au mal diba, diyóre jeicor bútore gala diba Musa alaihissalamor. Zaiyóre ítara eçé mal bisibógoi. Ar zerfan ínor hoibá de ki, tuáñralla honikka zodi golot ham goittó sailé, tuáñra lagai di félaiba, ítarare golot hamot félaibolla saiba. Yían zodi gorí faijjó de óile, bana uggúa manúic fura jeicottu zodi zena goijjé de óile, Allah subhanahu wa taala ítarare zenna hemayat gorér, hemaya íba ítarattú tuli félaibo, ítara hode hálak ói zabogói. En hoiyé de. Ó felan ítara ki goijjé, maiyafuaindóre hañza hañzaiyóre, ítarare hañsé saman hodún diyé, zo tuáñra besogói en hoiyóre ítarar bútore gala diyé, foujor bútore gala diyé. Foujor bútore zehón gala diyé, maiyafuain íne eçé bútore mamala nac gorí félaiye. Dhoóñr uggúa eçé foujor bútottu maiyafua uggúa loiyóre hórafi goijjé, zenat fori zaigói. Toh Allah subhanahu wa taalaye ítarare taun biyaram diyé, 70,000 hálak gorí félaiye. Toh baade manúic zenne zena goijjé, manúic íbare Israil ar hodún asé ítara gom mine mari félaiye, biyaram uçí zaigói ítararttú. Ekkán golotor zoriya gura 70,000 Israili mori zaigói, hálak ói zaigói. Toh Allah subhanahu wa taalaye Kuranor ayat uggúa nazil goijjé, Surat Al-Arafor modde, Bal'am ibn Ba'ura ítalla. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض، ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه، فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث، ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Toh yían Allah hoódde duniyar hósara hósara cizolla bóliyóre eto bosór fán duk goijjó de ín hárai no félaiyó. Buzí faijjó bóliyóre acá gorír. دمتم في رعاية الله.